Паянхи кӑларӑм вӗҫӗнче ҫӗрулми куравпа эпир сире тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр. Халӗ вара ытти хыпар пирки. Патшалӑх Канашӗн пайташӗсен черетлӗ ларӑвӗнче пулас саккунсене тишкерчӗҫ. Паян хускатнӑ ыйтусем вырӑнти хутсене ҫӗршыври йӗркепе пӗр шая лартма тивӗҫ. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне суйламалла пулать. Суйлавҫӑсен ирӗкне палӑртакан саккуна ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелле. Мӗншӗн тесен Раҫҫей шайӗнче сасӑлава хутшӑнас текенсен йышне анлӑлатнӑ иккен. Калӑпӑр, федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн малашне килти арест хунӑ ҫын та суйлава кайма пултарать. Ҫапла пулмалла та. Енчен те йӗрке хуралӗсем пӗр-пӗр ҫынна суд пуличченлӗхе килте ларма хушнӑ пулсан, епле-ха ӑна айӑплӑ тесе ҫирӗплетӗн? Паллах, ҫак йышри суйлавҫӑсене сасӑлава хутшӑнма ирӗк памаллах. Совет Союзӗ тата Раҫҫей Геройӗ ят илнисен малашне тата тепӗр ҫӑмӑллӑх пулӗ. Патшалӑх сӗнекен социаллӑ найм текен меслетпе вӗсем черетсӗрех хваттер илме пултараҫҫӗ. Патшалӑх Канашӗн комитет ертӳҫи Сергей Павлов каланӑ тӑрӑх, шел пулин те, пур паттӑрӑн та ҫакнашкал май пулмӗ. Ҫӗнӗ йӗрке пурӑнмалли ҫурт-йӗр е хваттерсӗр ҫынсене кӑна пырса тивет. Депутатсем паян ҫавӑн пекех Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗпе ветеринар ӗҫне йӗркелессипе, вак тата вӑтам шайри усламҫӑсене патшалӑх пулӑшӑвӗ парассипе ҫыхӑннӑ саккунсене те хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев.